Knez Polje, to je jedan areal, teritorija jedna u sjeverozapadnom dijelu Srpske republike, Bosne i Hercegovine, jel tako? Gdje živi u prečniku 80 km od rijeke Une pa do Vrbasa i od rijeke Sane, jug, sjever, jedno 40 km gdje se centralno nalazi planina Kozara. Tu je stanovništvo obično i većini srpsko stanovništvo. I evo pjesme. Namučili se ti ljudi, to je stalno bilo seljakanje preko Une, seljakanje preko Save, bježanje, naseljavanje Slavonije, naseljavanje Banije, Korduna i tako dalje. Pa opet vraćanje nazad, pa tako. Na sve si ti navikao, brate. Na 100 vatara te peklo. Oko tebe nevolje se jate. Tako ti je ime i porijeklo. Mečeve te snježne zametale i mrazna te potapala voda. Muke su ti po licu brazdale kao hridi po koritu broda. Ti si onaj koga i kad slave, užarenu krunju na te meću, a u vijencu oko tvoje glave samo trnje, nema mjesta cvijeću. Šta je tu je, ništa se ne može. Ni u smrti nema ti spasenja. Oko tebe nevolje se množe i čekaju tvoj čas vaskrsenja. Opet naliva ruku. Na sve si ti navikao, brate, na 100 vatara te peklo. Oko tebe nevolje se jate, tako ti je ime i porijeklo. To bi bilo